Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 16 tarík Julai 2018, Ainur Fattor. Fattor killa. Ónorare MCN or analyze program kissú foórai giyói de hotá ókkol yad gorí diyum. Ekkán óiye de, Mogottí Mog komiti zibá asé, Mog Dhemeço, e hoódde íbar Bormát mazé oinno koumor fúañti laána kái affúe buli hoóiyoré dhaikké dé, dhakiyóre, oinno koumor fúañti mitinot buwá goráiyoré cúndor gorí especial hotá hoódde, ekkán yián hoiyúm. Ar uggúa parti goijjílam. Ar uggúa gurúp goijjílam 2011 mazé. 2010ot, 9ot mazé uggúa gurúp goijjílam. Hínti kissú zoruroti cis ainní, iín gurúp híbar kissú hotá hoiyúm. Iín óiye de, Ruáingar nizor hamot mazé laibó buli muúmikká atikká óile yá ói zadde cis íinoré yad gorí doón. Óile cúrur mazé kiyal goró, Mog Dhemeço, Mog mani hóraf, Mog mani Mokkóng ítarar hotár mazé hóraf, Mokkóng hoóde hóraf ore, hóraf koumor, hóraf komiti kiyólla engori gom ói gel goi, ar gom koumor insaniyot asé dé, gairot asé dé, komiti kiyólla Bormar hókumotottú eto hóraf ói gel goi, yiánor ekkán kiyal goillé añára buzí farir. Bekkúnottú yiáno buzón sa. Ruáinga koumor eto bosóror long thaimor zindigir mehénnot einla rastar agat foóñiccái, hodún báca, hodún koumor, beizzoitta koumor, beizzotir hálot, zodi hítara izzotor bútore goilló yián hoilé, foóila lomborotte yián hoówa de noforer, añára Allaré sinite deri goijjí. Nosininne sini, sinite deri goijjí. Allaye añárar yá sásse maf gorédde añárar. Alhamdulillah, alhamdulillah. Yián óiye de añárar boro waijá. Ar age zodi bicí sini felailé mazotte añára ebbe dinotte homi aigílam boi. Haram háite loite no báfi de, eçe kissú waijá asé. Ar bad baki hoódde duniyabi sunnoti waijá ari, miça sunnoti waijá. Tóile Mog zibá Dhemeço e buli hoór, aziya Bormar hókumotottí endila goríyoré kimoti ói gel goi, oinno koumor fúañti estendar bafe pelinot gorí zaiyóre, ítar loiyóre ódede Aung San Gyani Min Aung Hlaing dicár gorí lain dóri hotá hoódde. Hotá hoódde híba, aziya Mogor murubbi ókkole Mogore aidhentifai gorí doónor duara. Keén? Mogor ziín Mog murubbi asé, hítara hókumotor bútore fuain suain di di, di di, di di, di di, tarár manúic zon gola di di, ore hotá ekkán, diyan, fañssán, doccán, bicí derir bosór mehénnot goríyoré, boóut bosór mehénnot goríyoré, tarár bútore komplít bafe guñça góli. Komplít bafe Mogor bútore góli, hítarar koumoré, Ruáinga koumoré dhilét goríyoré, Mog koumoré necenaliti ola asóli banai. Age accíl de híinoré banaibár fúañti fúañti ítarar gíno góli giyói de, uá ki aiyím baijor zobanar lota ói aiyédde, partir zobanar lota ói aiyédde. Tóile yar age lota, lekin añárattú yó honó hom accíl de no, héyanot ola bicí accíl de. Ham goré de yiánor mazé héyanot ola óta aile, ar héyanot olar fúañti zodi se, hóraf ar uggúa koume zodi héyanot olar, ítarar átot pawar asé, héyanot ola yó zodi tabbe ola Allar te rahámot ók yián de honó dilottú nuaiyé. Gozzofi ókkolólla rahámot óibo né? Zedún duniyaittú furai giyói, iín beggúnolla buli óre honó rahámot nuaiyé. Baki filhál Allaye zodi ítara tabbe gorí baade yó, Allaye taráre burai gorí baade yó, Allaye rizik diyé de óile eçe aññí ki hoiyúm ar? Allaye rizik diyé de no né? Allaye taráre fuain cúaindottú homi no raké, doulotottú homi no raké, kiyá duniyair mazé edún burai gorónor baade yó, edún koumor nuksan gorónor baade yó, ehón gorédde asé de yó, hédun gorónor baade Allaye taré rizik der, faní der, hána der, aññí ki burai goríyum ítar? Allar acá, Allar hókum zendila asé, héndila mozin, te aññí yó de asé, jahannamot zogói en hoiyúm de, eçe ar honó jonnotot zaibolla talla dua goríbar surot nái. Tóile teloi, Héyanot íte loiyóre, uite loi. Bormar hókumotte ola Mog ola loiyóre ekkubare Ruáingar amanotdarire beimanir mazé bodoli di félaiye. Toh añára héngori héngori ore identify ói no fari diya. Héyanot ola fóti fóti táki táki identify ói no fari diya añára. Mani añára de asé Bormar kanuni karuwar bútore, kanuni karuwar bar hañsat fori giyói, loibo né, no loibo né, loibo né, no loibo né, bar hañsat fori giyói. Toh aziya kiyal goró. Mog koumore tará bútore góliyóre, tarár fuain fuain dhoóñr dhoóñr ói giyé de, eçe ham goitté goitté. Hé? Mog koumore identify ói giyé mottor, tará koumottí hoda añárattú lana kai appo asé buli hoi tái tái Bormar hókumotor uggúa mariyó. Aziya daáre kiba Mog tái rong sá, lana kai appoi. Lekin añárattú hé óite, hé óite, Borma azad óiye de hé óite eto party, eto dóilla group gelgói. Añára azadir hotá félaiyóre, aramor hotá félaiyóre, azad, aram, cúk, iínottú dure aái baade, decóttu udda baár kúla agi goi tok de añárar party register óibo, aññí nize udda register ói no fari. Kiyólla? Añárar tabbe ziíne mokberi ókkol goré, ziín de asé Allar gozzofi ham ókkol goré, Allar laánot foré de ham ókkol goré, hítara baade zodi se koumor átot, zodi hunikiyór átot óito, ó Allah, te baade ze koumor nuksan goijjé, tabbe hodin hé decót, e decót, e decót, honó hotá no. Ze koumor hé nuksan, ze honó uggúa maincé koumor nuksan goijjé, ya Allah, tui tare de, tallai bodduwa de bodduwa, hítar fute ziyólla uddúa bodduwa. Tare te dilottí dukkór sáñte didde didde hone hoór, ya Allah, tar fuain suain de hom dekók, kiyólla duniyait basi táile óke hom dekók, tar dóil gorí no fare fán hom se hom. Tar fuain suain rizik mora ók, kiyólla tar dóil gorí no fare fán hom se hom dua mago niri. Toi héndilla dua Allar ma kobul óibo né kobul no óibo? Kiyá foila hoilam de, Allar mazé rizik dedde óile, íte edún laánote ham gorí hoi fari rizik dedde óile, Allar azab meçir tole duniyait nái. Tóile yiánor, yián beci cizzán zorurot asé, ziyán niki añára identify ói no fari, añárar group uggúa registry ói no fari. Gorom gorom kúb ham, forotte registry ói no fari, kiyólla? Añáráre gujja zatta identify gorí no fari, tóile añárar group o registry no, kobul no goré uitará. Tóile inor bútore hodún waja asé kobul goré de torika. Kobul goré de torika hodún asé. Kobul keéngorí gorába foré de, ar keéngorí goré de. Foila cúrot, lana kai appoi bonduk dóijja komiti zibá asé, híbare kobul goitté, agottí añár koum registry ói zagói foribó. Añár koum registry óile baade tará registry óibo de. Honné, añár koum zodi zat zodi registry ói zagói, toi añárar komiti registry óibo. Tóile añárar koum registry noóile, komiti registry noóile, tóile komitir koumor nizami de nizami komitiró dam no aibó. Ek woktór mazé uggúa part goijjílam. Uggúa wokto accíl, uggúa part goijjílam. Part íba óiye de 2010 ot mazé. Partor nam óiye de ki Ŋaugata. Aññí ziyán mone hoó, híyan gorón, ar huníkiyé héçe amor nodon. Part yíanor nam óiye de añár mone hoó de yían aññí gorón, héçe ar huníkiyé amor nodon. Tuáñraró amor asé buli hoói hoóire taráre habos don. Tuáñraró eçé kissú kissú amor asé en hoói taráre habos wagaira don. Lekin habos hín mozin tará kiccú hoitó sailé taráre delete gorón. Party íbar mazé noiya hoggúa manúic golon. Ar ebbar dicár gorí boyan gorí bade ottót aññí card dhaháiyum, card yáre, card dil ítara. Card dil de 10 tikka card. Card bana foré de 10 tiañ, card yían loiyé de 150 tiañ. Ruáingga zator bútore UN ottú zettór mazé mut beggín hoó foijjé de hotá yían ólla. Ruáingga zator bútore UN e zettór mazé card Ruáingga hoóiyoré noder. 1 million card Ruáinggare Ruáinggaye Ruáinggar detail wagaira loiyóre banai di fare de héndilla nái néki? Ekkán báfa foribó de, Ruáinggar detail wagaira loi banai di fare de héndilla nái né? Kiyólla Ruáingar detail wagera loiyóre zodi banai di fare de, héndilla zodi asé de óile, endilla card. Dóro, eçé só, card in, Ruáingar detail loiyóre Ruáingare banai di fare de, héndilla bout card só. Héndilla card óiye de hín. Card in uggúa Ruáingalla. Dekíla de onora, card in uggúa Ruáingalla Bangala thiañ 100 thiañ lota hóros óibo. Eçé card iánor bukottí, fiçottí, bukottí, fiçottí lekí diya asé eçé. Tóile híbar honnúa, íba hon farar, honnúa, ki nam, zat ki, babar nam ki nam, maar nam ki nam, dadar nam ki nam, dadir nam ki nam, en hoiyóre ekkán zat, zare zare card don, bar bar iánore zen sek gorá no foré. Belac, honó uggúa Ruáingar bútottí eto boro komiti nái. Ruáingar bútottí uggúa ettor komiti ola nái. Ruáinga gínor ekkán ekkán card diyóre tarar Ruáinga card, honíkka zodi fusár goillé tui ki koum fálana dosana edún hoó no fare fán. Ekkán card, yián táile, ekkán card zodi yián enguri daháile, yián enguri daháile, ikká gori daháile, tóile yián dekíyore ottá uri mui fálana zat, mor babar nam fálana dosana, Bormar Arkanor fálana zagar, mor card yián mui endilla.